The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 no hawng ni 22 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Fambol ka si. Chinram khualipi Hakha rian herh ah zung ah a kalmi tualchung mi hna cu sac ralkap le palek nih chekhlatnak an tuah hna tiah theih a si. NRC a thar aa tuahmi, NRC aa thlengmi le a dangdang rian herh ah zungkip fonh zung ah a kalmi tualchung mi hna cu sac ralkap nih a changchang tein chekhlatnak an tuah hna tiah zung a kalmi he naihniam in a ummi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Pumpak rian herh ah zungkip fonh zung ah a kalmi tualchung mi hna cu kutka hmete hram in an hngah i a changchang in an luhter hna. Cu hnuah an pum an dah hna i an angki zal le tuahrolh zal zongah dah dih an si tiah a chim chap. Kutka hmete in kan luh hnuah chekhlatnak an kan tuah i bia an kan hal. Khoika na kal lai, zei tuah dah na, zei tuah dah naa timh tiin an kan hal hnuah zung chungah kan lut kho tiah zung a kalmi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Hakha khuapi ah passport aa tuahmi hna cu minung pakhat ah chiat thong 50 an lak hna tiah theih a si. A hlan ahcun passport tuah man hi chiat thong 40 le thong nga a rak si nain atu ahcun thong 50 an lak cang hna. Application lak man ah chiat thong nga a si i a dihlak ah chiat thong 50 an lak hna tiah passport zung he naihniam in a ummi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Chinram chungah chungkhar cazin le NRC aa tuahmi hna nih passport tuah duh ahcun application lak man le passport tuah man ah a dihlak chiat thong 50 le thong nga a dih. Asinain Chinram chung si loin hmundang ah chungkhar cazin le NRC aa tuahmi hna cu tangka tam ngai an lak hna tiah a chim chap. Chinram chung si loin kaa dang hmundang ah chungkhar cazin le NRC aa tuahmi hna cu Hakha passport tuahnak nawl an onh hna lo i an kirter dih hna nain cheukhat cu agent nih an tuahpiak hna i chiat sing hra hrawng an dih tiah theih a si. Kaa dang hmundang in Hakha passport a rak i tuahmi hna cu an kirter hna i tuahnak nawl an pe hna lo. Asinain agent nih an tuahpiak hna i chiat sing hra hrawng an dih ve tiah cu kong a hngalmi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Passport tuahnak ah a herhmi hi chungkhar cazin original le copy pahnih, NRC original le copy pahnih a herh. Chungkhar cazin original um lo ahcun chiat thong 30 an liamter hna tiah theih a si. Nizan February ni 21 ah Kalay peng hmunkip ah kahdohnak a chuak i sac ralkap nih hriamngan pehtlai in an kah ruangah Kalaymyo Hmunlai sang tualchung mi pathum an nunnak a liam i minung pali hliam an pu. Kalaymyo chaklei le Panchawng khuami nu pahnih, pa pahnih le Pidawta khua in kum 13 ngakchia pakhat hliam an pu ve tiah theih a si. Kalaymyo hmunlai sang ah hin nihin February 22 chun hnu suimilam pakhat hrawng ah sac kahmi miakpi kuan cu a tla ṭhan i tualchung mi pahnih a khen hna caah an nunnak a liam tiah theih a si. Kalaymyo hmunlai sang a thimi tualchung mi le hliamtuarmi pinah Kalaymyo chaklei ah kum 13 ngakchia pakhat, kum 30 nu pakhat, kum 19 nu pakhat, kum 70 le kum thum tarnu pakhat le kum 60 le kum hnih nu pakhat hliam an pu tiah theih a si. Nizan February ni 21 nikhat chung lawngah sac ralkap nih hriamngan voi 40 leng an kah i nihin tiang zongah pehzul in an kah rih i Kalaymyo khuachung zongah sac ralkap nih ralkap thazaang an chap tiah theih a si. Chinram Thantlang peng Zahnak tlang Ruabuk khua pawngah motor pakhat thlanglei lam ah a liam i a rawk dih tiah theih a si. February ni 20 zanlei suimilam paruk hrawngah Ruabuk khua he mengkhat tluk aa hlatnak ah thing a phurmi pickup motor pakhat cu lamthlang ah a liam i lak awk ṭha ti loin a rawk dih tiah an chim. Ruabuk khua pawng motor accident kong he pehtlai in tualchung mi pakhat nih February ni 20 zanlei suimilam paruk hrawngah a cang sualmi a si. Motor ngeitu pakhat le a hawipa cu zanlei sang hnu ah thingphur dingin an kal i an tlun pah cho lai an kai lioah motor seh ciankuan lo ruangah atu bantukin vanchiat an ton hi a si tiah The Chin Post ah a chim. Vanchiat a tongmi Ruabu khuami pahnih lakah pakhat cu hliam a pu lo nain motor ngeitu pa belte hliamfak tuk lem lo a pu i sibawi te nih an thlopbul cuahmah lio a si. An motor tu cu lampi he pe 200 leng aa hlatnak lamthlang ah a liam i lak awk a ṭha ti lai lo tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Nizan February ni 21 zanlei suimilam 6 hrawng ah khan Aizawl khuapi pawng a ummi ralzaam umnak sihhmui ralzaam camp cu a kaang i meikang ruangah hliamtuarmi an um lo tiah theih a si. Mei hi rawlchuannak hmun in a chuak i innpa a tlaih hnuah Ralzaam chungkhar pariat umnak a kaang dih. Inn riat a tlaih hnu ah hin mei cu an phalh manh tiah theih a si. Sihhmui ralzaam camp ah a ummi tam deuh hi Matupi peng leimi an si tiah theih a si. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh ah Myanmar rammi pahnih cu rithaisii methamphetamine tlang sing nga leng he Excise and Narcotics Department nih February ni 21 ah an tlaih hna. Rithaisii an tlaihmi methamphetamine hi a bawm in bawm 50 a si i a tlang in tlang 55,000 a si pinah thong 5227 kilogram a ritmi a si. Rithaisii ngeitu ah puhmi hna cu India Myanmar ramri Falam peng Rihkhawdar number 2 sang um kum 31 tluk Lalramzau va le kum 28 tluk Lallawm Zuali an si. Rithaisii pawl cu Myanmar ram in Mizoram ah zuar dingin phorhmi a si tiah tlaih a tongmi hna nih cun an chim. Tlaih a tongmi pahnih cu The Narcotics Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 in taza an cuai hna. February ni 20 lio zongah Kalaymyo hmunlai sang um minung pakhat cu rupees nuai li leng man bingrang he Champhai pengkomh ah nawlngeitu nih an rak tlaih pinah February ni 17 ah Aizawl khuapi ah Myanmar rammi pakhat zong kum kilogram 17 a ritmi rithaisii he nawlngeitu nih an rak tlaih cang. Mandalay ramṭhen Mataya peng Saka peng khua pawng PDF sakhan cu sac ralkap nih luhhnawh in PDF ralkap pathum le ngakchia pathum cu an tlaih hna i an thah hna tiah Mataya peng Pakah in ṭuanvo ngeitu Bu Cho nih Khatip Media ah a chim. February ni 19 zing suimilam pakua le cheu hrawng ah Sakapin khuapawng um PDF sakhan cu sac ralkap nih an luhhnawh i PDF ralkap pathum le ngakchia pathum cu an tlaih hna i an thah beh hna tiah theih a si. February ni 19 zing suimilam paruk le cheu tluk ah Jinjin Myaing sac ralkap sakhan um ralkap pawl nih Sakapin khuapawng um PDF sakhan cu an rak luhhnawh i PDF ralkap pathum an thah hna. Kum 14 ngakchia pahnih le kum 15 tluk ngakchia pakhat zong an i tel tiah Mataya peng Pakah in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Paku ramṭhen Yachasi peng um khuate pathum ah sac ralkap nih helicopter in bomb an thlak pinah seh meithal in kahdohnak an tuah ruangah ngakchia pahnih tel in tualchung mi pali nunnak a liam i panga hliam an tuar tiah ZHC peng Battalion 3501 Company Force in theih a si. February ni 21 zanlei suimilam 2 le minute 15 hrawngah ZHC peng nichuahlei um Pi Kung Sipaing le Michawng Aing khua ah sac ralkap nih helicopter in 81 mm bom lung 12 hrawng an thlak pinah 0.5 seh meithal in kahdohnak an tuah chap tiah theih a si. Sac ralkap nih tualchung mi umnak khuate pathum i kahdohnak an tuah ruangah kum hra tluk ngakchia pakhat, kum riat tluk ngakchia pakhat telin minung pali nunnak a liam i minung panga nih hliam an tuar. Hliamtuarmi chungah minung pakhat cu hliam fak ngai a pu tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Thian San peng ah tualchung mi pakhat a thattu misual phu cu nawlngeitu nih an tlaih hna i annih hi Mandalay khuachung ah mi thilri a fir tawntu an si tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Thian San peng Kangkauh sang number 53 lam ah February ni 19 zanlei suimilam 1 hrawng ah motorcycle aa citmi pa pakhat cu minung pali nih namsawh in an rak thah. Lainawngtu hna hi kum 22 tluk Chiam Me Aung, kum 17 tluk Chu Wei, kum 17 tluk Je Win le kum 18 tluk Caw Ci an si i February 21 ah an tlaih hna tiah theih a si. Lainawngtu minung pali nih cun Mandalay khuapi chungmi an tlawmnak ah phu i ṭhen in cycle in aa chawkmi hna cu kan cycle kan chuh tawn hna tiah nawlngeitu sinin ah an chim. Myanmar ram hmunkip ah umnak chuahtak in ral a zammi sing 20 le sing sarih deng an phan tiah United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs UNOCHA nih nisan February 21 ni ah an thanh. Ralzam sing 20 le sing sarih deng chungin sing 20 le sing li cu sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnuah a zammi an si tiah UNOCHA nih an langhter. UNOCHA nih an langhter ning ah Yakhain ramkulh ah sac ralkap le Yakhain ralkap AA kar kahdohnak a fah ruangah bawmhnak pek dingmi zong rikhiah in pek a si. Sian ramkulh chaklei ah cun kaphnih kar kahdaih hnatlaknak an tuah hnu in umnak hmun cio ah a kirmi cheukhat an um nain ralzaam thong 20 le thong thum deng cu peng 15 chungah an i dor rih tiah UNOCHA nih an langhter. UNOCHA nih a luancia January 12 tiang cazin an khawmhmi ah ralzaam hartong sing 20 le sing ruk leng an si i February ni 12 tiangah cazin ning ah sing 20 le sing sarih deng an phan i thlakhat chungah ralzaam sing khat hrawng an karh. Paku ramṭhen Suicin peng ah mino pawl ralkap tla dingin cazin a la i tonbiaruahnak a tuahtu Chechoyas khuabawi cu an fimhlawm tiah tualchung mi nih Khat Media ah an chim. Nizan February ni 21 sun hnu suimilam pakhat le minute 15 hrawng ah Suicin peng Chechoya khua khuabawi Miuci nih cun ralkap tla dingin mino pawl a khawmh hna i tonbiaruahnak a ngeihpi hna lioah tualchung hriamtlai phu khat nih luhhnawh in an kah i an kahnak hmun ah a thi colh tiah theih a si. Miuci cu hika khuami si loin hmundang in a ra i khuabawi a ṭuanmi a si. Ralkap tla dingin mino pawl a khawmh hna i tonbiaruahnak a ngeihpi hna lioah min theih lomi tualchung hriamtlai phu khat nih a zungkhaan chungah luhhnawh in a lu ah meithal in voithum an kah i a thi colh tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Tualchung hriamtlai phu nih Chechoya khuabawi Miuci an fimhlawm hnuah Suicin peng ah ralkap tla dingin mino pawl min cazin a latu sac ralkap kuttang rianṭuantu pawl cu an thin a phang i an i thup dih tiah an chim. Yakhain ramkulh Minpia peng Kani khuapawng sac ralkap number 9 training kainak sianginn cu Yakhain ralkap AA nih an kah i sac ralkap sakhan pathum le umhmun an khuarnak pakhat an lak kong AA nih an thanh. Sac ralkap number 9 training kainak sianginn cu AA nih a luancia February ni 17 ni ah kah hram an rak thok i a ni nganak nizan February 21 ni tiangah an kah hnu in sac ralkap sakhan pathum le umhmun an khuarnak pakhat an lak khawh tiah theih a si. Minpia peng kahdohnak ah cun AA nih sac ralkap sakhan pathum le a biapi ngai ah an chiahmi hmun khuarnak pakhat an lak khawh i sac ralkap number 9 training kainak sianginn zong a ningpi in an lak khawh. Cu pinah Yakhain ramkulh Pungnacun, Yatehchawng, Butihchawng, Mawngjaw khuapi ah a um i hriamnam a chia duh lomi sac ralkap sakhan Byuha, Battalion, Division Headquarter vialte zong AA nih pehzul in lak an i timhnak kong an thanh chih. Tutan kan thawng chimnak zongah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.